Di akuerdo ku e statutonan di Kámara di Komèrsio, durante e promé reunion di aña, e nuebe miembronan ta skohe e presidente ku lo dirigí e organisashon semigubernamental ku ta mantené e registro di tur negoshi aki na Aruba. Esaki lo sosodé mañan mèrdia pa diesdos or durante un almuerso na Kámara di Komèrsio mes. Kandidatonan por postulá nan mes mañan Mèrdi durante e reunion. E aktual presidente ta Daphne Lejuey, kende a asumí e puesto nèt un aña pasá. E lo ta reelegibel, miéntras ku un otro posibel kandidato ta Julissa Arends Hoevertsz. E último aki a bin den notisia ora sali afó ku e ta konsehá partido mep pa relashonnan públiko. E otro miembronan den Kámara di Komèrsio ku por postulá nan mes ainda ta presidente di Omar Tromp, Frans de Meij, Ernest Mohamed, Serge Mansur, Sandy Odor, August Cruz y Lionel de Cuba. Cámara di Comercio ta existi desde aña 1930 como e representante oficial di comercio y industria pa Aruba. Den nan tarea, Cámara di Comercio ta provee conseho tanto ta solicita como no solicita riba terenonan social, financiero y economico na gobierno, specialmente na Minister di Asuntonan Economico. Separa di ta un consehero di gobierno, Camara di Comercio ta responsabel pa administracion y supervision di e registro di negoshinan y fundacionnan riba nos isla.